Out. Baik sekali. Di posisi satu, Agil. Boleh kanai, kanai di kanan tangan kawan, stek. Ayo, kawan mampulih, Tek. Ko bantu urang Palembang tu ya. Palembang Indonesia, mere, Tek. Oh, Palembang, Tek. Nanti iyo ke samo ya tu. Palembang Indonesia. Indonesia, ya? Ah, Palembang Indonesia nah. Leh, kalau ke mana? Nan mano tin, Mak, pacik? Awak tu ada. Nan putiah, nan itam. Nan putiah, nan itam ka? Itam nan putiah tu apo, ah? Eh, kalau caliak kawan tu, kancak main itam tu, Mak. Indak, indak. Dia nah, keyakinan punyo pedang tu, kudo den tu yakinan, ah. Tapi kancang nan itam, Mak. Apo ni, Bang, nan tu mano? Alah, iyo, Mak. Ah, itu lah, Bang, nak baca. Iyo. Anak ambo dengan Mak kalah punyo dek Mak, nak pasai dia mancaliak Mak, dia tukar dek Mak. Ah, ya, betul tu. Bon, Bon. Mak. Eh, Pak Imang ah, Pak Imang. Ah, iyo, lebat lah lagi ni ya. Deh, caliak apak wah. Alah, timbul lah sikua di jauah. Ayo lah jadi artis tu, Pak Imang ni, Mak. Patutlah mailang ni, ya. Ah, itulah. Mano pulang nyo mailang utang dah? Ayo cogak gaek ya. Ai, ndak takaja ditiak patah lah gaek rompak dia nah. Tu bantuak-bantuak imang dah duduak sinan tu, Tek. Iyo, tu bagagah gaek tu, Tek. Iyo. Iyo lah, urang lah bakacomato ah. Ah, iyo. Eh, lah gagah. Kami awak kacomato nah, iyo, tu macam gagah gaek ko. Kalau di rantau, iyo tu. Kulik tacilak lah, ha? Iyo. Alah, iyo, iyo, iyo. Mang, jauah-jauah se Mang pulang rantau, Mang. Takuik lo kami mintak kopi di Mang, ah. Kamarilah, Mang. Mulai di siko bakumpul. Ah, iyo gagah, Pak, pulang jauah, yo. Kacomato lakek, jaket ko, jaket kulik tu nampak ado nah. Eh, baru, baru, Mang. Iyo. Ah, sepatu balakek no kaduo-duo nah. Siapo den nan kini? Bilo Pak pulang, Pak? Eh, 2 hari ko tu. Lebih lamo ranggai seru. Salah lah aja lah. Salah manga lo ka? Dia menantu dak rang be. Le dak bayi tenaga nah, tangan ka? Ndak, apa aja le lah. Ah, salam cek lu ah. Salam, Mang, yo lo. Iyo, tambah cogah lah rantau, Pak. Caliaklah, jaket gagah, kacomato balakek lah nah. Den lah agak lameh ka den di urang kampuang. Amang, patang den caliak TV, bantuak-bantuak imang lah TV. Iyo, kalau imang dah. Ndak tantu den yang kini dah. Kecek ang imang Bontang Sari je tu ka. Eh, alah, gaco-gaco mancaliak TV tu. Ah, banyak den di sinan nah. Banyak kodak-kodak den di sinan nah. Eh, rancak, dekat apa lah, Pak? Eh, jan lamo-lamo nan ka ko je lai. Iko dari lua nagari babali nah. Salasai mambuek filem gace di TV, kami ka lua nagari pai balanjo. Baju, jaket, sepatu, kacomato tu di lua nagari bali, ndak ado di Indonesia tu. Iyo gagah nah, coba. Malah ka indak ka gagah lah. Ah. Lah basuo dek urang makai kacomato iko di Muaro Paneh tu. Alun ko sakali apak ko sabuik dek urang. Ya. Jadi, jan pandang-pandang remeh jo den, co agak lamo lai. Apo tu? Ko agak lamo den gunja balut karajo den. Iyo mungkin pandang-pandang remeh ko. Kini den lah ikik. Lah ikik bapak lah. Iko lah main dari TV bagai. Lai mancaliak. Iyo, iyo, iyo. Itu sarik manjadi artis tu nah. Iyo. Sarik bana manjadi artis. Ndak sagampang kini ko manjadi artis tu. Iyo, iyo, iyo. Lamo baraja nah. Tek. Kalau dicaliak bantuak imang je lah agak tacilak, Tek. Raso-raso nak pai lah ka Jawa, Tek. Tak marah. Boleh ka barubah tu bantuak awak arinyo, eh. Boleh cogah ka imang dulu awak, Tek. Iyo, iyo, iyo. Ah, tak marah. Mato awak dapek mambali HP nan baseka-seka kaitu tu, ah. Iyo, boh, iyo lah, den ka Jawa dicek, Pak. Alah, ampilin bana talingo ang. Alah. Alah, pakek bana ati ang. Alah. Sabab pai ka Jawa tu ndak gampang lah tu. Ndak gampang, Pak. Kuek pajuangan iduik tu harus kuek di sinan. Ah, kok iyo ang ka pai sorang-sorang. Ah. Lai ka bisa ang mamanuhi sarek-sareknyo. Apo sarek? Ah. Nan partamo, lai ado ang bakodak sorang-sorang. Kodak iyo ndak ado, Tek. Ah, kok lai ka ang buek tu, sudah tu ado nan kaduo nah. Apo sarek kaduo? Mintak surek. Surek apo, Tek? Pai ka Jawa tu, awak ka manyabarang lauik nah. Ah. Ka pangairan, pai ka irigasi tu. Tu surek apo nan kami mintak ka dikasih tu? Ah, kecek kami mintak surek anyuik. Mintak surek anyuik? Iyo, ka basianyuik ah, ka lauik. Iyo. Ah, sudah tu kok ka pai ka Jawa. Itu sapakan naiak oto nah. Lamo ah. Eh, ado kadang-kadang oto tu rusak di jalan bagai. Ah, sapakan lamonyo naiak oto. Ah, ndak buliah lalok-lalok oto tu. Ndak buliah lalok. Iyo, bapo lo ka lalok diciciang dek sopir ko. Lamo tacicir di jalan tu. Saminggu ndak lalok payah nah, Mang. Ah, kantua-kantua baru sajo di ateh tu. Kantua-kantua ayam tentu ado. Kantua-kantua baru lah pai ang ka Jawa ndak. Tibo di sinan tu ah. Mandi jo sampo namonyo di Jawa tu nah. Ndak jo cadiki sarupo di nagari awak doh. Manggusuak gigi, ndak buliah jo banto doh. Wah, di siko kan jo banto, Mang? Ah, ndak buliah itu lai doh di Jawa. Pakai giik, lai tantu giik dek ang. Alun cari doh. Giik tu balakeng ka sikek gigi namonyo tu. Ah, tu bagi usaha mungkin. Ah, ndak jo arang, ndak jo banto, apo lai tu. Ndak amuah sabuk sudah? Ndak amuah, ndak talok disabuk tu. Sagan lah den di urang. Iyo, tapi iyo. Dia artis. Ah, elok bajajaleh, se batarang-tarang, se ka ang sorang. Kok pai ka Jawa tu tantu baongkos. Lai ado ang pitih untuak ongkos biaya untuak ka Jawa, ah, lai ado. Kok pitih kini iyo ndak ado lah. Ah, apo nan ado di ang sorang-sorangnyo? Kok manyabuik ndak ado, se lansuang. Sareknyo itu sajo tu. Ado untuak biaya ka Jawa, lai ado bareh di rumah ang jadi jo. Kok ndak karambia bao kamari jadi jo. Kok karambia lai ado nah. Ha. Bareh ado nah, Mang. Ha, kok lai ado bareh, lai ado karambia, baolah kamari. Ha, bisuak dijadian pitih itu untuak ongkos ka Jawa. Pai ka Jawa tu labiah 600 ribu kini si oto. Capek den kok dapek nan bisuak dah lah pai mah. Tu sarek di Mang. Ndak pikia bana dah, Ban. Ah, tu acara lai. Awak ambuik se Mang tu ko. Ndak amuah nyo diambuik, ndak amuah nyo diambuik dah. Tapi sarek itu aja. Beko nyo ado se jalan ko nah. Alah, ko itu bacaro aka lah, pakai nah, nak. Ah, yo. Alah, ko yo, pai lah. Itu. Ah, Bon. Oh, dak. Ako karambia lah awak kumpua nah, Bon, nah. Yo. Ah, tu, alai, bareh lah, nak. Bareh lah lo, ah. Ah, iyo, iyo. Tingga mantang sajo, ka mantang lah, nak. Yo. Ayolah, Tek. Lo di ma kini ko? Dah, di ma ko lah, awak pai cari lo ko lo, Tek. Ah. Paliang lo di lapeh kali, paliang ko kayo, dah. Wah, datang siko lo. Datang salah siko lo, Tek. Ah, ko barang nan ka pai ka Jawa tu. Bajua se ka kali ko amuah ko. Den cubo je mangecek ka kali tu. Baa caronyo bako kainyo. Kali. Kali. Yo. Oh, Mang, Mang. Apo kaba, Mang? Ah, iko kali ya. Ah, apo lah tu? Tu ado barang-barang ni, lua, bareh, karambia, cukuik-cukuik nah. Ah, numpang siko sabanta, tapi salang Honda kali. Den nak pai ka pasa sabanta. Oh, ka Mang salah-salah, Honda den lai, ndak ka Mang jua-jua tu. Eh, indak, ado paralu ka pasa. Ko barangnyo den ado siko, ha. Ko barang tu kan tu jaminannyo dah. Iyo. Eh, ma kunci kali ya? Den ka bagageh, ma. Ah, punyo apa? Ya. Ah, pilih lo, embonyo ma. Ya, ya. Baru dah. Ya. Ado pai lo kali ya? Ah, ado lah, oh, lelok, ma. Iya, iya. Eh, bali rokok lu. Bali rokok yo lah, pi lo, ah. Bang. Yo. Mari lu. Oh, Tek. Ko ndak punyo awak kah? Bantuak-bantuak iyo, Tek, ah. Tadi wak antan ka Piliang kan? Yo, apo kok di bos ko? Ah, tanyo ka urang kadai main tu. Indak nyo jua rimau mentiang mari. Agak ragu den rimau mentiang nyo agak gali ya, Tek. Oh, tanyo ka urang kadai main tu. Bawa tanyo urang kadai. Alah, Tek lah nanyo ka urang kadai dah. Kali. Yo. Lu batanyo ciek ah. Ah, apo lah, Tek? Kotak-kotak di muko tu punyo kami raso nah. Oh iyo, Imang tadi nan maantan, nah. Yo, kami maantan ka Piliang tadi. Yo, itulah, sudah nyo latak, nah, Honda ni nyo bawa. Pakai tu tadi, nah. Alah, nyo salang lu ndak pai dek Imang kah? Tak ka ma lo lah. Alah. Ayo gak ragu den caliak dek Imang ko, aduh, aduh. Indak kanai karajo no, tigo dek Imang ko. Alah, yo, bah, lah kato Honda tadi, yo, lo nyo bolo tadi, nah, yo, nyo karajo lo, mungkin, nah. Jadi, Honda nyo bolo, yo. Eh, inyo agak cino Imang tu, nah. Ko tu, Pak, bacari Imang tu ndak, nah. Iyo, bacari Imang tu, main tu. Di ba, tek, di peh. Iyo. Weh lah, ka kanai karajo no, tigo bantuak, ah. Di ba caro lai, awak cari Imang kah? Iyo, awak cari Imang lah. Ndak mungkin awak ni kanai kicik Imang ko. Iyo, kama ko awak carinyo? Iyo, awak cari samo-samo di Bang Ado lo. Aku dapeknyo ko, ba? Ayo tu. Ah, tak ba tu, tidak lah, tahu kelemahan Imang tu, nah. Ada di panganyo. Oh. Ah, dak itu Imang awak cari-cari tu dah. Ah, itu Imang lah tu. Oh, oh, tanyo gini lah. Imang, baa sabana, Mang, iko mau kotak Mang bao, Honda Mang bao, baa sabana tu? Nak malu ado kami, Mang, lah. Eh, dah lain dah salah tadi nah. Iyo, kotak tu baa carito? Eh, tadi rencana den ka den jua ka Epi tadi nah. Ayo ndak masuak, Mang, ndak masuak, Mang. Mang, baa sabana, Mang lah kamari awak duduak, Mang, carito aja. Nan sabananyo ya, den ndak dari Jawa doh. Den nak pai mapeh sabananyo. Ah, tu? Urang manciang gadang den Pangkualo tu, ndak ado den pitih doh. Ang nak manyasak-nyasak pai ka Jawa je tu, mako den suruah cari sarek-sareknyo sarupo itu. Jadi ari nan pai Jawa tu pai manciang ya? Iyo, nan kini nan jaleh bana kan bara lo ado den jua itu ah. Ha, ko Honda Ipih je, Honda kali ya, lai den latak jo sinan, lai den bao nah. Ko ndak baitu tu ndak ado den ni, set. Ha, untuak pai mapeh tu. Nan pangana den kok lai dapek lauak den mako. Den ganti sudah baliaknyo gadang hadiah nah. Atu dalam TV tu bae tu dak? Buat TV tu flash disk den malatakan di balakang nah. Ha, tu den tagak-tagak di muko baitu ah. Tu kok ado Imang nah ya? Ha, tu kok ado den nah. Ah, iyolah malu alu urang gaek. Nan jaleh bana kini barang kan lai lo ado den jua itu ah. Bamohon sana, bawa salah pulang lai bali barang tu. Oh, iko Bang tu jawaban, Tek. Iyo. Yo. Alah, baju karajo. Jangan, budak bagiti-giti jua. Jangan, budak bagiti-giti jua. Jangan, budak bagiti-giti jua. Jangan, budak bagiti-giti jua.